Ladak inghanlo pini ingdeng thomkep. Avar Karbi Riso Nimso Rong Aje bipon along nelitum Karbi Lammet Amei Bolong Komiti aru aphan ta labangso hirjir lapen tomoso ketok asai angdeng, kachepate asai angdeng kepipon apot choro. Dak Langpher PCS along arpu kedo kadokave bangphu bangphi aphan kami non patumi abangke hirjir kachepate asai angdeng abangke nelitum pedopon-ik lo, non abangke tomoso ketok asai angdeng abang non pedopon-ik bomlo, lahai tha. Non nelitum dak Karbi Lammet Amei Bolong Komiti aru ahin pen chepatir piponsi non tomoso ketok abang pajirmipon-ik bomlo jo. Laha, la non kedo-an abangke tomoso, pini tomoso ketok along chepatedun abangphu atum saide-iklo. Penang an ateran pen chepatedun-iklo. Lasi lapuson lammet lamchong kapachanji aphan nelitum la Karbi Lammet Amei Bolong Komiti aru pen pini chepatir pipon pen kebipon ke kechengsi lo. Lasi alanglitum la teran tin pen chepatedun thek apot choro pajir-iklo nelitum ahin pen. Pen labangso along kangkrung kangsai atum, jasa kahai atum ta lahai henlo, kahai lapen kahaipi atum ta. Nelitum dak Karbi Lammet Amei Bolong Komiti aru mephu sar, Ranjit Terang sar pen la kangkrung kangsai abang Dorsing Ronghang sar ta dolo, Mensing Timung sar ta dolo. Tongpi sar do, Bikram sar do. Tagi bomlo jo, kopi atomoso si mane ne anuttin aterang pen ilitum labangso kapangrum ponlongji, atomoso abang mepikji pusi neli ning matha. Si pu Manoj Ingti sar ta pangcheng-iklo jo, pini tomoso ketok abang.